Iyi ni radiyo BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wiriwe woteza amatwi BBC gahuza miryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio kuri bbcgahuza.com no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambora mu kanya kuri uyu wa gatatu tariki ya 26 z'ukwa gatatu. Igisirikare cya Sudani kiravuga ko kisubije ubugenzuzi bw'ikibuga cy'indege i Khartoum cyari cyarafashwe n'inyeshyamba z'umutwe wa Rapid Support Forces mu gihe cy'imyaka ikabaka 2. Umuryango w'igihugu ushinzwe uburenganzira bwa kiremwamuntu mu Burundi wagumanye igihagararo cyawo cyo hejuru kizwi nka statut A mu gihe hari impungenge ko washoboraga kugabanurwa. Mu Rwanda ho turavugana n'umworozi wiyemeje ubworozi budasanzwe bw'inkwavu kandi ngo azifitiye imigambi miremire. Aha nshaka nko gukora centre hano multiplyinga ubu ibi bintu tukajya tubigurisha abantu babikeneye, amahoteli bikeneye ku buryo ku kwezi nagatiga kujya nabona na tone 2 sijyanye n'inyama abantu babikeneye. Aba bantu abafite amafaranga yo gusohoka bakaba babibona byoroshye. Hari n'ikiganiro cy'imikino ndetse n'ikiganiro cy'abagore. Muri aya makuru abibona Mark niyo nkuru. Ibyo byose n'ibindi bikubiye muri aya makuru ni mu kanya nyuma yuko Robert Patrick Misigara abagezaho amakuru y'ingenzi avugwa ku isi. Ikinyamakuru Atlantic cyasohoye inyandiko y'umugwi w'ikiyago aho abagize uburongozi bwa President Trump bariko barategura ibitero kuri Yemen. Umwanditsi mukuru w'icyo kinyamakuru Jeffrey Goldberg yahawe ubwo butumwa mu kwihenda. Burimwo amakuru yerekana neza igihe indege za Amerika zari kugurukira ko hamwe na misile zari gutwara. Icegera cy'umukuru w'igihugu J.D. Vance yatesheje agaciro uburemere bw'ubwo butumwa, avuga ko bwana Godfrey Goldberg ngo yahambaje ivyo yabonye. Uwo mwanditsi mukuru yavuze ko yabishiza habona uko vyakabaye bitewe nuko abo mu burongozi bwa Trump bariko baramwita umubeshi. Uburongozi bw'umujyi wa Istanbul bwatoye umukuru w'igisagara w'imfatakibanza ngo abe arasimbuye Ekrem İmamoğlu. Ifatwa rya bwana İmamoğlu haraciye indwi imwe ryateje imigumuko ikomeye. Nuru Aslan n'uwo mu mugambwe CHP wa bwana İmamoğlu ukaba ari wo mugambwe mukuru mu itavuga rumwe n'umugambwe AKP wa perezida wa Turkiya Erdogan ku rwego rw'igihugu. Igipolisi mu mujyi wa Istanbul kivuga ko kimaze gufata abandi bantu barenga 100 kuva kuwa kabiri. Abantu hafi 1,500 barafashwe kuva aho mukuru w'igisagara ca Istanbul afatiwe yagirizwa igiturire n'iterabwoba. Umukuru w'igihugu ca Ukraine Volodymyr Zelensky yavuze ko Moscow itanezwe n'amahoro nyakuri nyuma yaho abasirikare b'Uburusiya bagabiye ibindi bitero vy'indege zitajamwo abadereva canke drones bishika 100 mu bibanza bitandukanye muri Ukraine. Bwana Zelensky yamaze kwagiriza Uburusiya gutangaza ukutariko amasezerano ya mbere ashyizweko ku bufasha bwa Amerika agamije guhagarika imigwano ku kiyaga cirabura. Moscow ishimangira yuko ngo ihagarikwa ry'imigwano muri ako karere k'amazi kumvikanywe ko ejo kuwa kabiri ngo gutegerezwa kukurikirwa n'ikugwa ko ry'ibihano bimwe bimwe. Umuvugizi wa President Putin Dmitry Peskov yashikirije aho Uburusiya buhagaze mu kiganiro n'abanyamakuru kuri telefone. Ku byerekeye umugambi w'intete zica mu kiyaga cirabura nk'uko biri mu rwandiko ruri ku rubuga rwacu, urashobora kuvyurwa ibisabwa bimwe bimwe bibonetse. Ibyo bisabwa ni bya bindi nyene byari mu mugambi w'ikiyaga cirabura wari uhagarariwe na Guterres. Warakoze igihe ico gihe ibyasabwa byose byari byabonetse kiretse ibyasabwa n'uruhande rw'Uburusiya. Rero kandi birumvikana ubutungane butegerezwa gukora.
kandi tuzobandanya igikorwa cacu turi kumwe n'abanyamerika. И мы продолжим нашу работу с американцами. aya ni amakuru ya BBC. Igisirikare ca Sudan kivuga ko casubiranye ikibuga c'indege ca Khartoum cari caraguye mu minwe y'umugwi bihanganye wa Rapid Support Forces canke RSF ikiringo kingana hafi imyaka 2. Mu gihe abagwanyi ba RSF bariko barakura meza vuba cane, igisirikare kivuga ko kiri hafi yo kwisubiza umugwa mukuru wose. RSF iracafise hafi intara yose ya Darfur yo mu burengero bwa Sudani. Abantu miliyoni 12 barateshejwe izabo n'iyo migwano. Oni kavuga ko ngo yateje amahano ya mbere mabi ku kiremwa muntu ku isi muri kino gihe. Abantu bashika 24 baramaze kuhasiga ubuzima mu gihe abajejwe kuzimya umuriro babandanya kugwana n'imiriro ya Nyakanga mu karere k'ubumanuko bushira uburengero bw'igihugu ca Korea y'Epfo. Uwo muriro wadutse kuwa gatanu uheruka ngo ukaba wavuye rero wadukiye ku birometero hafi amajana nako 2 uvuye ku mugwa mukuru wa Seoul. Ukaba rero uwaje gukomera cyane mu ijoro ryakeye bivuye ku miyaga ikomeye n'ikirere cumagaye. Abantu bashika 26 bakaba barakomeretse, nayo abashika 23,000 bakaba barateshejwe ingo zabo. Ni inkuru ya Shaima Kalel, abikurikirana ari Tokyo, mushikirizwa na Fenega Kwaya. Umusaza w'imyaka 79 warokotse yasobanuye uko uwo muriro wamanutse ku misozi maze utwikira inzu ye. Umukuru w'igihugu wa Korea y'Epfo by'agateganyo Han Duck-soo yavuze yuko ibyo yise ikiza gitunguranye ngo kigihangayikishije kandi yuko cyandikishije andi mateka mu miriro yabaye mibi kurusha yindi mu bihe byashize. Abategetsi baravuga yuko benshi mu basinzikaye bari mu myaka ya za 60 na 70 ko kandi bananiwe guhunga ngo bave mu mazu yabo umuriro utarahagera. Kajugujugu izimya umuriro nayo yaguye mu misozi ya Oesong maze umudereva wari uyitwaye ahasiga ubuzima. Abategetsi baracyashakisha icyateye uwo muriro. Muri Korea y'Epfo ntihakunze kuboneka imiriro nk'iyo. Umushikiranganji wo muri Kenya yiyamirije urukurikirane rw'inyuruzwa ry'abantu barimwe n'umuhungu wiwe yasezerewe mu mabanga mu ivugururwa rya leta. Mu kwezi kwa mbere umushikiranganji ajejwe ibikorwa vya leta Justin Muturi yaragirije urwego rujejwe iperereza kunyuruza umuhungu wiwe mu myerekano y'ugwaruka yo mu mwaka uheze biyamiriza iduzwa ry'amakori. Yavuze ko yabwirijwe gutakambira President William Ruto kugira uwo muhungu wiwe arekugwe. Amashirahamwe aranira agateka avuga ko abakozi bo mwiperereza bari nyuma y'ubwicanyi budaciye mu mategeko bushika ku 60 hamwe n'inyuruzwa ry'abari mu myerekano bashika hafi 90. Urakoze Robert. Patrick Mesigaro kuri aya makuru ya BBC. Ikaze ku makuru arambuye duhera muri Sudani ku nkuru mwari mumaze kumva mu kanya w'igisirikare cy'icyo gihugu kivuga ko kisubije ubugenzuzi bw'ikibuga cy'indege i Khartoum cyari cyarafashwe n'inyeshyamba z'umutwe wa Rapid Support Forces mu gihe cy'imyaka ikabaka 2. RSF iracyagenzura akarere hafi ya kose ka Darfur mu burengerazuba bw'igihugu. Muri iki cyumweru abatangabuhamya bari bavuze ko abasivile 70 bishwe igihe ingabo za leta zagabaga igitero mu kirere zikakigaba ku isoko. Inkuru ya Wiros muri yumva mu ijwi rya Yvette Kabatese. Mu gihe umutwe wa RSF uriho usohokamo, igisirikare cyemeza ko kiri hafi yo gusubirana Khartoum yose. Amashusho ya video agaragaza abarwanyi ba RSF bambuka ikiraro cy'ikiyaga cya Nile berekeza mu burengerazuba batarwanye. Hashize imyaka 2 abaturage b'abasivile bagotewe muri icyo gice bababazwa n'ubutegetsi bw'igitugu bwa RSF. Uwo mutwe witwara gisirikare wakoze amabi menshi ndetse usahura umujyi ku rwego rwo hejuru. Ntibitunguranye rero ko abaturage bishimiye kuhagera kw'ingabo, ariko intambara ntabwo irarangira. Umutwe wa RSF uracyagenzura hafi akarere kose ka Darfur mu burengerazuba bwa Sudani. Mu burasirazuba bwo hagati ho abanyamategeko b'umuyobozi w'ibitaro bya Kamar Adwan i Gaza bavuga ko urukiko rwo muri Israel rwategetse kongera ifungwa rye mu kindi gihe cy'amezi 6.
Dr Hussam Abu Safiya yafashwe n'abasirikare ba Isiraheli mu gihe cy'igitero cyafunze ibitaro mu kwezi kwa 12. Isiraheli ishinjuye umuganga kuba ikihebe. Ibindi kuri iyi nkuru ya Emir Nader uri Yerusalemu murabyumva mu ijwi rya Prime Ndikumagenge. Abunganira muganga Abu Safiya bavuga ko sentare yo muri Israel yashinze ko ari umuntu ageramiye umutekano wa Israel. N'ingingo yafashwe hisunzwe dosiye y'ibanga y'ivyemeza abo bashingwamanza bankiwe kubona. Uwo muganga yabaye rurangiranwa afunzwe nk'umugwanyi atemewe n'amategeko atabirego arasomerwa canke ngo acirirwe urubanza. Abunganira uwo muganga bavuga yuko mu mezi 3 amaze afunzwe Abu Safiya yakubiswe n'abamucunga ibintu abategetsi ba Israel ataco babivuzeko. Muganga Abu Safiya yabonetse ubwanyuma mu masanamu ariko aragendagenda muri Gaza mu bisigarira by'ibitaro vyiwe wenyene yishikanye ku ngabo za Israel. Igisirikare ca Israel cari cugarije ibitaro vya Kamal Adwan kivyagiriza kuba ikirimbiro ry'abaterabwoba ba Hamas. Israel yavuze ko Abu Safiya yari umunywanyi wa Hamas kandi ko abaterabwoba 240 bafatiwe muri ivyo bitaro. Amashirahamwe aharanira uburenganzira bwa zina muntu n'inzego zitandukanye z'ubuvuzi ku isi bari bifatanije na muganga Safiya, bari yamirije ifungwa ryiwe basaba ko arekurwa ubwo nyene. Mu Burundi umuryango w'igihugu ushinzwe uburenganzira bwa kiremwa muntu CNIDH wagumanye igihagararo cyawo cyo hejuru kizwi nka statut A. No mwanzuro rero wafashwe n'urwego rukorera i Geneve rukurikirana ibijyanye n'imiryango y'uburenganzira bwa kiremwa muntu. Bikozwe nyuma y'isuzumwa nyamara ryari rimaze umwaka hibazwa niba CNDH yagabanurwa mu cyiciro kubera bimwe mu bibazo byagiye bigaragaraho birimo nko kuterekana ubwigenge bwuzuye mu bikorwa byawo ndetse ngo no kunanirwa kwitandukanya n'ishyaka riri ku butegetsi CNDD. Inkuru ya Judas Yihundi Mpundu. Mu kiganiro yahaye abamenyeshamakuru kuri wa gatatu, Sixte Vinyini murabarongoye umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agatakazi na muntu mu Burundi CNDH yatanguye amenyesha ingingo yafashwe. Komite ishinzwe kuduza ku rugero A canke kumanura ku rugero B yishira hamwe mpuzamakungu ry'ibihugu rijejwe agatakazi na muntu Ganeri yaraye itangaje icese ko umugwi w'igihugu wigenga CNDH wagumijwe ku rugero A, statut A. Kutugumiza ku rugero A ni ikimenyetso kitabesha kigaragaza ukwitanga kwa CNIDH mu gutunganya umurimo wo gukingira no guharanira agateka kazina muntu. Hari haciye umwaka urwego Ganir rujeje gukurikirana imigwi yigenga y'agateka ka muntu ku isi ruriko rurasuzuma CNIDH y'i Burundi. Mu mwaka uheze uwo mugwi wagiye wagirizwa amakosa atandukanye. Muri yo harimwo ko wananiwe kwerekana ubwigenge bukwiye mu kazi kawo mu kutitandukanya n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD canke kutashoboye kwerekana ubushobozi bwo gutohoza ihonyangwa ry'agateka ka muntu mu Burundi. Sixte Vinyini murabavuga ko ingingo yafashwe na Ganir izozanira Uburundi akarusho. Icambere n'uko ico bwunguka ni ishusho. Burya kureka umugwi nka CNIDH ugakora ukagenda kuraba mu busho ukagenda kuraba abantu bose bagiriwe nabi, ishusho ku gihugu rirekana ko atakinyegezwa kiriho yuko bafise ugushaka kugira ngo bashobore guteza imbere agateka kazina muntu. Ico ni cambere. Hama ica kabiri, burya umugwi uri kuri A urafise ijambo mu makungu. Uri kuri A niho ushobora gufata ijambo mu nama y'ibihugu kubijanye n'agateka kazina muntu. Bijya bibera i Geneve canke bibera i New York. Urashobora gutumirwa n'abantu bose baba expert des Nations Unies kugira ngo ugire icyo bahanuye canke ugire de contribution. Hanyuma ikindi naco uri kuri statut A ushobora no gutorwa mu nzego zirongoye ayandi mashirahamwe arabivya agateka kazina muntu. Ni muramenyesha ko CNDH yakoze bitari bike mu bisata byose bijanye n'agateka ka muntu hadasizwe inyuma igisata cyo kumenyesha amakuru. Atanga karorero ka Florian Irangabiye yamaze igihe apfunzwe akaba yararekowe n'umumenyesha makuru Blaise Kararumiye w'isanganiro ikarusi. Avuga ko n'izindi dosiye umugwi uri kurazikurikirana. None ni murabavuga iki kubijanye n'ubwigenge bwo kumenyesha amakuru hamwe n'abategetsi badashima guha amakuru ibinyamakuru vyigenga?
icyo kibazo ntimumare kuba mwakibajije kuko twaragifatiye umwanya ukwiye wo kukivuga no gutanga impanuro kugira ngo leta ibone ivyokorwa. Kandi icyo no kumenyesha nuko ubu bitazogarukira ngaha, turiko turategura ko abo bose bagize leta tubahamagara kugira ngo tubasigurire ibiri muri iyi raporo twastanze mu nama nshingamateka, tubashigurire n'amarekomandasiyo. Ku bijanye n'abanyuruzwa, Sixte Binyinimura basaba abanyagihugu kuja barataka umugwi hakiri kare. Gildas Yihundi Impundu, i Bujumbura. Iyo nkuru itugejeje ku isaa moya zibura iminota 15 mu Rwanda no mu Burundi, ni saa 10:45 i London muri studio za BBC. Mukanya turagaruka ku makuru arambuye durasubira mu karere nyuma y'amasegonda 5 y'akaruhuko. Ndi Prudence Ngyumva, iyi ni BBC gahuza miryango. Tujye mu Rwanda mu karere ka Gatsibo, by'umwihariko ahatuye Shemasa Isimbi, umworozi udasanzwe. Afite impamyabushobozi ihanitse mu bijyanye n'ubwikorezi yakuye mu Bushinwa, ariko yayishyize ku ruhande yiyemeza kwigarurira ubworozi bw'inkwavu. Ntibyoroshye ariko kuko Isimbi w'imyaka 31 avuga ko yagombye kwima amatwi abamuciye intege mu gace k'Umutara kiganjemo ubworozi bw'inka, babona inkwavu nk'amatungo asuzuguritse mu Rwanda. Mugenzi wacu Jean Claude Mwambutsa yaramusuye amuganiriza ibindi kuri uyu mushinga we. Iyi ni ifite ubwoya mu gahanga, ni Lion Head, urabona ibyoya byayo. Yitwa Shemsa Isimbi wo mu murenge wa Kiramuruzi w'akarere ka Gatsibo. Aha aranyereka inkwavu ze ariko anansobanurira amoko yazo. Y'umweru gusa hose n'amaso y'umutuku. Musanze kure cyane yaho atuye rwagati mu ntoki. N'ubworozi budasanzwe muri aka gace gasanzwe kiganjemo inka nyinshi. Aseka Isimbi yambwiye ko hari n'abadatinya kumunegura kubera ubu bworozi bamwe barimo nabo mu muryango we basanga buciriritse. Isimbi ni umukobwa w'imyaka 31 wize anaminuza ibijyanye n'ubwikorezi, ariko yahisemo kwiyegurira ubworozi. Ubwo namusangaga yita kuri aya matungo ye, byambwiye uko yagize igitekerezo. Nabanje kukwiga cyane ku bintu by'ihene, ariko mbona harimo challenge y'ibintu by'ubwatsi. Niga ku nkoko, mbona ibintu byo kugura ibiciro by'ukuntu byicara bihindagurika biragoye. Ndavuga ati inkwavu nizo nziza, mbona imibare yazirafatika kurusha ibindi byose. Business y'ubworozi ni business nziza kuko hatabamo challenge y'ihindagurika ry'ibiciro cyane. Nkunda economics cyane kuko ni ikintu kijyanye no kwihangira imirimo. Nkunda rero ni quartier yacu haba ibibazo byinshi by'ubukene n'abantu baba bakeneye akazi, kuzana nk'ikintu cyaha abantu benshi akazi ndabikunda. Isimbi Shemsa avuga ko nyuma y'umwaka usaga yinjiye muri uyu mwuga amaze kubona ko ubworozi bw'inkwavu buzamuteza imbere. Yavuye ku nkwavu 9 ubwo yatangiraga, none ubu arabarura izirenga 300, kandi muri iyo nzira yose hari izo yagiye agurisha. Natangiranye inkwavu 9, nyuma y'amezi 3 zari zimaze kuba 78. Urabona urukwavu rugenda ruba mu kazu kamwe, niba zibyaye 370 ziba zibaye 200, bibizo 200. Ubwo rero urumva ko bikenera ko ugurisha kenshi kugira ngo ubone ibizu byo gukomeza kuzororeramo cyangwa se wagure. Inkwavu ni ikintu cyororoka vuba cyane, rero kiba gisaba ngo ukuremo abana cyane kuko byagusaba ibizu byinshi cyane. Nubwo zunguka ariko ngo aracyafite impungenge cyane iyo zarwaye. Hari na kesi yigeze kumbaho mu veterineri razaranyingirira zirapfa kubera yazihaye overdose. Ntabwo ari ibintu aba veterineri bamenyereye no kumuhamagara ngo ngwino ndebere urukwavu atinda kuza. Ariko natwe tugenda twiyemforma nk'imiti myinshi tumaze kugenda tubimenyera. Ukuntu zidwara tumaze kugenda tubimenyera, iyo rurwaye tuzigurira imiti. Ubworozi bw'inkwavu busa n'ubutaratera imbere cyane mu Rwanda. Byagera ku kurya inyama zazo ho benshi cyane abakuze baracyabitinya. Gusa Shemsa avuga ko umushinga we ugamije kurenga izi mbibi, akorora izi nkwavu ku bwinshi ndetse akabasha kugemura inyama zihagije ku isoko. Target yanjye ni ugukora ibagiro y'inyama white meat z'umweru. Kujya kuri menu muri hotel uragenda ugasanga menu zose zanditseho, kugira ngo usange ikindi kintu kuri menu ahantu uvuga ngo nagiye kwiyakira bigoye. Aha nshaka nko gukora centre hano multiplyinga ubu ibi bintu tukajya tubigurisha abantu babikeneye, amahoteli bikeneye, ku buryo ku kwezi nagatiga kujya nabona na tone 2 sijyanye n'inyama abantu babikeneye. Aba bantu abafite amafaranga yo gusohoka bakaba babibona byoroshye. Ni ibintu ubona ko bidakurikiranwe neza byacika mu Rwanda. Kororera inkwavu muri iki gice cy'Umutara bisa n'umuziro kuri bamwe, dore ko ari agace kazwiho cyane ubworozi bw'inka.
kuba Shemsa azorora ari n'umukobwa hari ababibonamo igisa n'umuziro, gusa uyu mukobwa we avuga ko mu byamuzanye harimo no guhindura iyi myumvire, akigisha abaturanyi kuzorora no kuba bazirya kuko ari inyama nk'izindi. Jean Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango mu karere ka Gatsibo. urakoze Mwambutsa. tugume i Kigali na Yves Bucyana, ariko noneho mu mikino. Imikino kuri BBC Gahuzamiryango. mwereho neza abateze amatwi BBC. mu mikino turibanda ku majonjora yo guhatanira itike y'igikombe cy'isi kizakinwa umwaka utaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada na Mexico. Algeria, Misiri na Maroc byose byakomeje kongera amahirwe yabyo yo kujya mu gikombe cy'isi, ariko Nigeria na Sudani bikomeje kwanga. Mu gihe Sudani yibwiraga ko igiye gutahukana intsinzi, bene wabo ba Sudani y'Epfo bayishyuye igitego ku munota wa 98. Sudani ijya ku mwanya wa gatatu mu itsinda rya kabiri, ubu riyobowe na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma yo gutsinda ibitego 2-0 muri Mauritania. Kongo irusha inota rimwe Senegal na Sudani, mu gihe Algeria mu itsinda rya karindwi yanyagiraga ikipe ya Mozambique bari bahanganye ku mwanya wa mbere ibitego 5-1, ikomeza kuriyobora ifite amanota 15, isiga Mozambique ku manota 12. Uganda yo yatsinze Guinea igitego 1-0, iguma ku mwanya wa 9 n'amanota 9. Mu yindi mikino, rutahizamu wa Brentford Brian Mbeumo yafashije Cameroon kwiherera na Libya iyipfunyikira ibitego 3-1, ariko iguma ku mwanya wa kabiri inyuma ya Cape Verde. Harimo ikinyuranyo cy'inota rimwe. Cape Verde yo yatsinze Angola ibitego 2-1 mu itsinda rya kane. Uburundi intamba mu rugamba yaraye inyagiye Seychelles ibitego 5-0, bukomeza kuba ku mwanya wa gatatu n'amanota 10 mu itsinda rya gatandatu riyobowe na Cote d'Ivoire ifite amanota 16. Hagati aho icyizere cya Nigeria cyo gushaka itike yo kuzakina igikombe cy'isi cyongeye kuyoyoka nyuma y'uko Zimbabwe iyishyuye igitego mu minota ya nyuma. Amavubi yarayanganyije na Lesotho 1-1. Bamwe mu bakunzi b'Amavubi babona ko hakiri ibyo gukemura. Inota rimwe ry'u Rwanda kuri uyu mukino navuga ko ridahagije, cyangwa se umukino utagenze neza kuko u Rwanda rwayoboye umwanya munini. Habuze iki? Habuze gushyira hamwe cyane cyane kw'abakinnyi hagati ndetse n'abasatira kugira ngo babyaze uburyo bwiza iminota ya mbere, kuko babonye okaziyo nyinshi ziri net mu buryo buranga. Ikindi kandi mu gihe kijyanye no gusimbuza minota ya nyuma, navuga ko gukuramo rutahizamu ugasigarira ngaho nta wundi muntu ushyizemo cyangwa se ugiye gukora umurimo nk'uwe, nabyo byateje igihombo ku Rwanda. Soreze kuri Real Madrid iri mu biganiro biganisha ku gusinyisha umukinnyi w'inyuma wa Liverpool Trent Alexander-Arnold uzigurisha, kuko amasezerano ye na Liverpool agomba kurangirana na shampiyona. Ibiganiro ku byerekeranye n'igihe no gusinyira Real Madrid amasezerano y'igihe kirekire birakomeje, mu gihe uruhande rwa Real Madrid rurwana no kugura uwo Mwongereza mbere y'uko shampiyona itaha itangira. Ayo niyo y'imikino nabahitiyemo uyu munsi. Gendi Yves Bucyana, BBC Gahuzamiryango muri Afrika no ku isi yose. Mu kiganiro nana cyo kuri wa kane twabateguriye. Ubu ugiye kumbwira ko uyu munsi wose nta hantu uri buhurire na Chris? Sorry. Karame. Aho umutego wanjye ugeze ukurura Chris. Guhera mu gitondo mba ntekereza ko butarinda bwira tudahuye. Wow. Bimye neza we. Niko. Ifisi iragenda isatira urushundura. Urabona yenda kugwamo neza neza. Ni 12:45 kuri BBC. Ijambo noneho ni rya Yvette Kabatesi mu kiganiro cy'abagore tubasubiriramo.
mwireho neza. Mama Rufonsina, Feruja n'ayandi ni amazina ya Clemence Nahimana ukina akanandika amafilime n'ikinamico. Imwe muri filime ze yise Ibwiza iherutse gutangira kwerekanwa n'ibigo bitandukanye bikora ingendo zo mu ndege. Clemence aradusobanurira birambuye. Ink'uruziga, imigongo n'imitako turakora bakajana izo noti bagatwara tukarushaho gukena. Enough is enough. Filime yitwa Ibwiza ni filime nanditse ndetse nanayiyobora mfatanije na Nturanye nabo Emmanuel. Hanyuma ikaba ari filime rero ubu iri gucuruzwa mu ndege zitandukanye, harimo Brussels Airlines, Emirates ndetse n'izindi zigiye zitandukanye hirya no hino ku isi. Uyanditse ryari iyo filime ivuga kuki? Igihangano cyatangiye kujya hagaragara mu 2020 iza kubona inkunga yatumye ikorwamo filime irangira y'isaha n'iminota 55. Nuko nguko igihangano cyagiye hanze muri 2021. Ivuga kuki? Ni filime ivuga ku mvune z'abahanzi, uburyo abahanzi bakora cyane ariko kugira ngo bazabone uburyo babaho babashe kubona amafaranga mu byo bakora bikabatwara imbaraga nyinshi. Clement, usanzwe wandika amafilime atandukanye, kugira ngo iyi filime yawe Ibwiza igere kuri uru rwego ubikesha iki ku bwawe? Mbikesha kuba mbere ya byose inkuru yanjye yarakunzwe na Imbuto Foundation babinyujije muri Rwanda ubuhanzi, bituma nyine nerekana icyo nshoboye. Ariko nanone ikindi cyatumye ikundwa kurushaho ikagera aho igeze nuko ifite story nziza. Abantu benshi bakunda story, uburyo yanditsemo, uburyo iteye amatsiko, uburyo itabasha kuba boring. Iyi ntabwo ibarambira, ni filime irimo ibikorwa byinshi cyane. Umuntu ashobora kwibaza rero, ubuhanzi busanzwe butangiye byari haba kwandika no gukina? Ubuhanzi ni ikintu niyumvisemo nkiri muto. Kuva nkiri mutoya najyaga mvuga ngo nzashaka umugabo ufite radio, kuko nakundaga amakinamico cyane. Bigenda bikura ndanabwiga. Muri secondaire nize ubuvanganzo ndetse n'indimi, no muri kaminuza ndabikomeza mbifatanije na education, aho nafashemo n'isomo rya drama ryigisha amafilime n'ikinamico. Mvamo njya muri stage muri La Benevolence aho nandika ikinamico Museke weya, ndetse ngenda ndaguka ngira no muri filime. Kuri ubu Clemence amaze kwandika filime zigera kuri 3 zirimo imwe mbarankuru ndetse n'ikinamico nyinshi zitandukanye. Rimwe na rimwe ariko ngo ntibimworohera kubifatanya no gukina. Nufa ngo nge sinandika gusa nkanakina, ahubwo ndanayobora. Ni imirimo igoye kuyifatanya, biravuna, ariko hari igihe wisanga ukeneye kubikora. Hari igihe tubikora kubera kubura amafaranga yo gushyiraho undi muntu, cyangwa se no kubikora kugira ngo ubashe kubiha icyerekezo uko ubyifuza. Nka kuriya bakwita Mama Rufonsine, rimwe na rimwe mukina na Rufonsine muvuga ikigo y'imwembi. Twigeze gukorana tubwira ko afite inkomoko yaho bimworohera. Nawe nuko bimeze? Yego, nanjye niho mvuka mu majyaruguru, mvuka i Musanze, ndetse ni n'ibintu bifite inzira ndende, kuko urumva twarahimutse aho tugiye. Iyo navugaga abantu bakamwaza bakanseka bintera igikomere, ku buryo ninjiye muri comedy ngira ngo nikuremo byapfunwe nari mfite, nkajya mbikora kugira ngo numve uko kera navugaga gute, nkabikora nkakora aka video nkagashyira hanze, abantu baragakunda. Nuko ninjiye muri comedy shaka kwivura igikomere cyuko abantu bansekaga. Ushaka kutunyurizamo nka kamwe mu tuntu wenda ukunda gukina kakunyura cyane ku mutima? Urakaze. Hari ako nigeze gukina hari ku munsi wa Saint Valentin wabakundana, n'umunsi naho nakinnye mpamagara sheri. Aro sheri wanje, uraho neza? Niko se, uyu munsi rero ni kuri Saint Valentin, none ndakwinginze rero uramfata akaboko unzengurutse kuri rompuwe ya Kigali, ugenda uragaragaza ko abantu bose bari kumbona, kandi ikindi urabandaguriye n'indabo ku buryo umuntu wese urambona abona yuko mfite umuhungu mwiza unkundaga. None sibyo? Tugarutse kuri filime Ibwiza, abantu batandukanye bazi Clemence bamaze kureba iyi filime bari mu ngendo zo mu ndege ngo barishima, bakamwoherereza udufoto bariho bayireba. Ikigo cy'Abadagi nicyo cyakoranye amasezerano y'imyaka 3 na Clemence Nahimana, hanyuma ibona kwerekanwa n'ibigo bikora ingendo zo mu kirere. Nyuma azaba afite uburenganzira bwo kuyigurisha ahandi. Ni hano dusoreje. Muramuke neza. Urakoze Yvette Kabatesi, n'uwo mwaganiraga. Natwe turi gusoza ibiganiro byacu byo kuri wa gatatu. Gusa mbere kuva muri studio nakubwira ko igisirikare cya Sudani kivuga ko kisubije ubugenzuzi bw'ikibuga cy'indege i Khartoum cyari cyarafashwe n'inyeshyamba z'umutwe wa Rapid Support Forces
uzwi nka RSF mu mpine mu gihe cy'imyaka ikabakaba 2. Ibi biganiro ushobora kongera kubisanga kuri bbcgahuza.com cyangwa kuri Facebook mu buryo bw'amashusho ugiye mwishakira ukandika BBC Gahuza. Twafashwe na Susan Lennon kugira ngo amajwi akugeraho ameze neza. Gende Prudence Nyumva akoze gutamo BBC Gahuza miryango uraharyana. Thank you.